Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mga timang huda agama Islam amoy ni panagnaan sambag nato kan Ustad Julnar Samlani tungod sambag na isab kato. Ang mga video amuin napatarang tain panindog sin Ahlus Sunnah wal Jamaah halam kitabihi Syekhul Islam Ibn Taymiyah tungod pa hawadis la awwala laha. Ang video ini sambag taha part 1 sin sambag ni sabkato tungod lang ta pa karamiya pagka i-insist nila tuod atin niya hi Syekhul Islam Ibn Taymiyah nakakawa fikrah idea tawakan lang ta theory then hakaramiya tungod hawadis la awwala laha. O sambil explain niya bang unuin bang hindasyo tawakan hisyo yung pagnanan karamiya mazhab karamiya yung hisyo yung founder niya. So bayaon ganapan tain mga explanation niya to ibay tatay kanya bang unin panindog Syekhul Islam pa karamiya. So mukaon din ha mga nukat mga points kabtangan niya yato mabaya ta pasawahon kanyo be na sin bang nyo kakitaan in panagdaan sin video niya YouTube niya in himumungan na to in himumungan pweto amo in tungod pa hawadis amo mianahan manasin hawadis ha madhabinda Julnar ubos ang pakuiyan in himumungan nila tawakan in terminology amo in usal nila ini nagdara kalinguan nagdara maana batal iba nagdara maana sahi sabab sing katitipuhan nila ha mga term pag-usal nila yaon amo na imahuna-huna sin tao bang nila karunguhan in Allah Taala ini dimurok kanya in hawadis at niya makaiyang kita in akida sin tao yung syaitan so amat to amo in kaptangan sa jayat in kiyawahi Ustad Julnar Samlani hinang diba kakimukaddima. So in ang paing kahimot-mutan na tawakan in kaluakan sa bisarata yan daha video ko sa so, inatumbok din ang mga panghimati ko sadya tawakan ipaibay ta ko sadya kanibang biadin ingat nila amo in bugtuon nila in kaptangan ta ubos amo tinhinang ni mukaddima in hikarwa amo na in again niya long niya amo in hawadis bana sin mazhab sin karamiya tina in aun hawadis tawakan hadis bukun siya pia panjari tina hadis bukun pia panjari tina bukun siya makhluk sarta in siya dimurok siya hajat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Os na mga kaptangan ni Julnar dito natin niya uslong na yung mga ini, ito na yung mga term dito, pindahan nila lang ni makna pa sifat fi'liya, ikhtiyariya. O sifat fi'liya. Bang tapam mo ng kaptangan ni Julnar, ini amuin bid'ah sing karamiya, mga long ta biyago tawakan pialingkat ti Syekhul Islam Ibn Taymiyah. So hambukin na rin ang mga katitipuhan ninda Julnar ha mga kabtangan. Sabab in sifat fi'liya, sifatul fi'liya amun isbat si mga salafus salih rahimahumullah. Nakaunin mga salafus salih din ha karamiya. Damikian nakauna rin ha Mu'tazila, nakauna rin ha Asy'ariyah, Maturidiyah, mga ahlul kalam. Nakauna rin salafus salih. Iisbat nila in sifat fi'liya. Sumakuha di matungmayan in ilmul kalam pa nakasod ba ng ilmul kalam agama Islam amun dia si mga Mu'tazila usinguran na sin ini Ibn Kullab nakawa na si Imam Asy'ari kasi mga Maturidi so inatungyanan nila hawadis so naon yung pag-discuss din di si mga ahlul kalam mga Asy'ariyah Mu'tazila iba si mga karamiya so pag-discuss nila ini Syekhul Islam Ibn Taymiyah pangatod niya. So pagkalong ta in discussion nila yaon din ang mga
ini umur perkala ini akliyah. So tihlil Imam Ibn Taymiyah rahimahullah, tihlil niya hialulay niya in pagdiscuss si mga ahlul kalam, na si Mu'tazila sambil mga philosophers, Jahmiyah, Mu'tazila, Asy'ariyah, Maturidiyah, Ibn Kullab, iban si mga Karramiyah. So amo tinhialulay Sheikhul Islam Ibn Taymiyah. So kita niya wala siya nagdapit uno-uno na madhab kun natin iatod niya hawno rin dito in kimuddan ha Quran dalil nas Quran iban lang akal sawasa bukun akal amuin ini kaya sa saimbukan sin ini mantik iban sin falsafa basin mga ahlul kalam bang kimuddan nato ha Quran kimuddan na kasabunnalan amatuin giapian Ibn Taymiyah misang pahisyo sabab sin sifatul fi'liyah amun tumaalok pa masyiah sin Allah subhanahu wa ta'ala amun isbat sin mga salaf ininiyapihan sin mga Jahmiyah, Mu'tazila, iban mga Asy'ariyah, iban mga Kullabiyah, niyapihan nila amuray nag-isbat ka niya amun ang Karramiyah sabab sin muwafiq in kaul sin Karramiyah tungod na sifat fi'liyah amatuin ti ayunan hi Imam Ibn Taymiyah sabab bukon siya alang tima ayon sabab in kauli si mga salafus salih sa amun mga Karramiyah in muwafiq in kaul nila pa kaul si mga salafus salih pag isbat nila sin sifat fi'liyah sumakuha lang ta pag sila discuss sabab sin ni ilmul kalam nganan nila hawadis ang pay Sheikhul Islam Ibn Taymiyah nasabot na to da nakauna ini bang unim maksusin hawadis o mga bisara mujmal tina among kabtangan nagdarasim maana batal ibasin nagdarasim maana sahih na explain na to dahil nakauna bang unim maana sin hadis bagi maana sin hadis pagbahasahon ni rendi bat amuin ini aun perkala bago dimuruk hajatin Allah subhanahu wa ta'ala atau kan ng mga sifat amuin kakurang iwan aib sa salaon pa Allah ta'ala inato niyapihan suweto napihan namang imaksud na sin hadis hawadis amuin sifat fi'liyah sin Allah subhanahu wa ta'ala na inato suweta isbatun bisan paunin hingan sin mga ahlul kalam bisan pangyari nila hawadis bisan pangalan nila uno mang imaksud nila sabab sin sifat ini fi'liyah amuin isbat sin salaf na mating maana kawaunta beatuin papanaw Sheikhul Islam Ibn Taymiyah so beya ang bialis katinda journal hati niya lang na in hawadis among pagbahasahon nila yon among niyapihan nila nganan lang na biyan sifat fi'liyah kita kamo ingat si mga ahlul bid'ah yung mga ahlul kalam biya kanda journal ni bukon siya lang tara mga ahlul kalam siya makad sadya yan ahlul kalam mga Jahmiyah Asy'ariyah sini makad sadya so semua ko lang tana siya ni tipuhon ni mga tao dumurungog tinasa kaula-ula in hawadis amo imyaksud nila yaon amo uning yan ni Imam Ibn Taymiyah ini sifat fi'liyah ampay kasabunnalan niya baliskat in sifatul fi'liyah amon isbat sin salaf amo tingyanan nila hawadis pagka Imam Ibn Taymiyah lang tahababaan nila na mapuas na kung si pagdidiskusan nila o nganan nila na hawadis Sheikhul Islam biat yung papanaw niya unim maksud sin hawadis nganan nyo yan unim maksud niya ang mga sifat kakurang pa Allah subhanahu wa ta'ala na inatusuway napihan sumuha bang in maksud nyo sin hawadis amo na in sifat fi'liyah sin Allah ta'ala inatusuway bunalon amo yun in katitipuhan din ang mga points ba nakawa at ha kabtangan niya yan so yaon ipakita itisab ka niya ang unang kabtangan hi Sheikhul Islam ha tungod pa mga ahlul kalam lebulo aning Karramiyah iban Kullabi iban Asy'ariyah biya sin ikakitaan niyo long na bayan na anna min a'zamil kalam alladhi dammahu haula al-a'imma wa ghayrahum kalamul Jahmi alladhi istadallu bihi ala nafi sifat wa huwa alladhi ja'aluhu aslan lil ilmi bi isbat as-sani wa huwa istidlaluhum ala dhalika bi anna al-ajsam muhdathah li'annaha la takhlu anil hawadith wa ma la yakhlu anil hawadith fa huwa muhdath
Yung mga ahlul kalam, amoy ni mga piyagpahalian sin mga salapus saleh. Kabtangan nila, baba si mga ahlul kalam. Dito jarihon. Sabab sin mga kawaid, mga usul, piyapanaw nila ron ni ilmu in akida. Na sin amo in dalil nila, niyapihan nila yung sifat sin Allah Ta'ala. Sabab, apag napila si sifat sin Allah Ta'ala, amoy nilong ng kaida, na mo in kari asali maisbat mo in sani at maisbat mo in pagpapanjari sin Allah Ta'ala. At Allah Ta'ala siya nagpapanjari. Kung siya piyapanjari. Ubus amo rin sa yung dalil nila in jisim, in siya muhdath. In piyapanjari. Sablong na lian na la takhlu anil hawadis. Sablong na in jisim, ini di siya masalamat din na hawadis. Tinayin hawadis yung siya da haraka iwan sukun. Amun hibal iwan sin hundong, iwan sin tarkib at tinayin siya nasusun din ha ini jawhar. Namang siya lang nasusun din jawhar umalayak o anil hawadis pa ho hadis. At namang siya kiyabutangan inunun para kal amun kiyabutangan sin hawadis atau akan di siya masalamat din hawadis amun pagbahasa nila in siya muhdas. Na in ini amun malayak o anil hawadis pa muhdas amun ini in puunan sin manhaj atau akan usul sin mga ahlul kalam salta amun inti ayunan hinda Ibn Kullab, iwan sin Karrami, iwan sin mga Asyairah. Di ayunan kan lang wahum wa man tabi'ahum min al-kullabi wal karramiyah. Tinaim mga sila, tinaim mga Mu'tazila, mga Jahmiyah, iwan sin mga miyakad kina din mga kullabi wal karramiyah wa man wafaqahum min mutafaqihati wa muhaddithin wa sufiyah wa ghairihim yazunnun anna hadha wa asluddin. Tinalangin sila mga Jahmiyah ahlul kalam, iwan sin miyakad kina iwan sin mga kullabi, iwan sin mga karramiyah. Iban sila nga si mga nagmupakat kanila din ang mga ahlul fiqh, iban ahlul hadis, iban si mga sufi, iban sin kay duwain nila, tinain sila, nagdaawa, tinya amo na nilong na inkari asali puunan sin agama Islam. Bang muri kaingatan, puunan sin agama Islam, amon day nilong na kaingatan mo sin tal tanto tuod, ini maisbat mo in Allah subhanahu wa ta'ala siya in as-sani at siya nagpapanjari. Wanda hindi long na yan, usul ini, mamatan mo, kaingatan mo, mapatanto mo in, kabunal sin Rasul, ang mga risala niya. Yan. Bus lang in sumulang kanya ini, biya kato, biya niya rasin siyulang in akama Islam, atau biya niya rasin ninian, in akama Islam, iban sin, ang kabunal sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sambil mari, ثم إن أئمة هذا الطريق رأوا أن هذا سليم نفي صفات الرب تعالى لأجل الحجة على أن ما قامت به الأعراض باتفاقهم وما قامت به الأعراض قامت به الحوادث أيضا عند أئمتهم وجمهورهم كالجهمية والمعتزلة والكرامية والدرارية والهشامية. Syekh Islam Ibn Taymiyyah siyabot na rin di mga manhaj si mga ahlul kalam, Jahmiyah, Mu'tazila, Karramiyah. Sila yun nakauna, nag-discuss. Us ang pag-imo na isab, Ibn Kullab. Di man siya Ibn Kullab. Discuss sila. So long in asabab sin amo in usul nila ini, amo malayak do anil hawadis pa muhdas. Siyo lang nila in agama Islam. Sumuko lang sa usul nila ini, amo in impya, tatampal nila hati na amo in impunan sin agama. Lang لأجل هذا الأصل الذي بنوا عليه دينهم امتحنوا أئمة الدين وعلماء المسلمين المحنة المشهورة الذي دعوا الناس فيها إلى نفي الصفات وإنكار الرؤية والقول بخلق القرآن وغير ذلك. سبب sin usul nila ini si mga Jahmiyah, Mu'tazila, si mga Karramiyah. Muni pasawaban na aunim in panandas na nagkajil, nagkamatay yung mga ulama, nagkajil kanda Imam Ahmad. Sabi sin pagbogbog nila siyo lang nila in manhaj atau kan usul sin mga ahlul kalam, na sin mga Jahmiyah, Karramiyah, Dirariyah, and Hishamiyah. Pagpuas lang ito sinyari, gimuwa na yung kuha na muna manzilat Ibn Kullab. Yan ang sabot nindi.
na gimo sa Ibn Kullab Abu Muhammad Abdullah ibn Sa'id ibn Kullab kasi mamiyakad kanya tinainsay na rin nagdipin siya agama Islam. Dipin na rin agama Islam at tinainsay ni nag-inti sa Ahlus Sunnah wal Jamaa. Sumakwa lang yung Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. ولكن وافقوهم في أصل قولهم بامتناع الحوادث لا أول لها وأن ما قامت بالحوادث فهو حادث. Sumuwa misan pa Ibn Kullab nagdipin siya Ahlus Sunnah in kari asal li amun usul sin Jahmiya mau pakat siya rito. Kaya sin amun bimtina ihawadis la wala laha amun ini di long niya tiagahan in hawadis la wala laha. Nasabot tara in hawadis la wala laha amun na term nila. Inshallah malilay tara ini. Mga video tanakaw na nalilay tara ini. So amoy ni misampahi Ibn Kullab nagdipin si Ahlus Sunnah sumawa in puunan sin akida sin mga Jahmiya yaakara muapik da siya. Yan. Sambil mari. Sa sambil siya impanagnaan ini nagpamung in Allah Ta'ala kadim. Ito kasi basan Allah Ta'ala kadim. Amuin term lang takadim. Was gimawa na isang pagpuas niya Abul Hasan al-Ash'ari. Damikian nagdepende siya bato giwa na lang tiran in mga bid'a tawag kalawungan si mga Mu'tazila Jahmiya sumawa lang niya wa akhadha usul ibn Kullab fattabaha wa bana alayha wa ajsara min sumawa Abul Hasan al-Ash'ari gimawa siya usul Ibn Kullab lakinnahu muwafiqun li Ibn Kullab ala al-asl alladhi wafaqa fihi awla al-Jahmiyah. Nah, Imam Ash'ari, bisan siya nagdipin, puas lang ta kanibin Kullab, nagdipin na Ahlus Sunnah, sumawa, mayakad da siya usul Ibn Kullab, muwapik dihab siya, puunan sin usul, tawakan usul sin mga Jahmiya. Puunan sin usul sin mga Jahmiya. Kaya sibu-sibu da sila ini. Pagpuas, sambil mga ini, di ko nabasa ang katan, pagpuas niya, long na bayan, damikyan day sa long na bayan, namun timindog long tayo, nagdepende sa bihi, Abdullah Muhammad ibn Karram, amaning Karramiyah. Sumakwa, in siya ini, damikyan siya ini lang tayo nagdepende sa Ahlus Sunnah. Depende sa Ahlus Sunnah, giwa na yung mga bid'a sin Jahmiya, Mu'tazila, Rafida. Siyo lang na bayan, bada sa pagsulang si mga Ibn Kullab, kanda Imam Ash'ari. Sumawain siya, lakin na haula muntasibuna ila sunnah wal hadis. Sumawa Ibn Kullab ibn Imam Ash'ari, siya nag-intisab pa Ahlus Sunnah. Ang pa Ibn Karram, siya nag-intisab sa pa madhab sa Ahlul Ra'i. Sabi siya nag-intisab ha, madhab sa Ahlus Sunnah. So, nag-intisab siya lang na ha, madhab sa Ahlul Ra'i. Ini kabtangan ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kitab na Syarhul Asbahaniyah. Okay? Semua tuwas ang pinabeta wa qala fa qaulul jamaa wa takallama fi mas'alatil iman bi kalamin lam yasbiqhu ilayhi ahadun minal muslimin. Na Ibn Karram long na yan, o din mga papanaw na mas'alatul iman. Whereon long na nakapamunghay ni nakauna rin kanya din ng mga muslimin. Sabi in kanya in iman in iman kanya amuna in al-qawlu bil lisan pakat. Tinamang ko nagpamung sila ilaha illallah bisan pasisulang sin pangatayan mo ang tiniko in umbar iman da kana misan munafik kung nawain kana munafikan o kana munafikan fil batin wa ja'alahu madalika kafiran muklan finar amatin pa panahon niya matawag pa mga siulang pus lang na watakallama aidan fi mas'alatil jism wa hulul hawadis bi kalamin tanaqada fihi walam yajri fihi ala sunnah qaidatan aqliyatan wala sam'iyah wa takallam bi umurin ukhra unkirat alaihi. Amo ning kabtangan ni Sheikhul Islam tungod pa ini Karramiyah. Damikian lang na ini kaya pamong dahab sin Karramiyah Muhammad ibn Karim masalatul jism wa sun hulul hawadis. Yan, ang pamalinhang mga tanakudat niya, may mga magsulang-sulang in simulang in
imumungan niya pa kausin ahlus sunnah wal jamaah. Nung tamatampal hakaul hi Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah wa ahlus sunnah al mahda wal hadis yu'ibuna jami'a ru'usil kalam al muhdath kama ya'ibuna رؤوسهم المتقدمين كالجهم والجعد وأبي هذيل والنزل وغيرهم وإنهم شاركوهم في الأصل الذي منه ضلوا. Tila yung mga ahlus sunnah wal jamaah, yung mga salafus salih, mangibaha pangatod nila tawakan piyagpahali nila in tao, yung mga papanaw lang kasi mga Jahmiya sibod ang mutakaddim nila kanda jahad ijaham ijaad Abi Hudayl wani wan Nazam sindukaing niya iban si mga muafik kanila taw kami agad kanila kari asal ito kan puuna si mazhab nila ang biya na sinasabot na kain na ay ito iddaaw an nasid kar rasul inama yumkinu bihadit tariq allati ahdathuha. Tinanagdaawa sila yung pagsabunal para rasul nga di siya maon kandi siya jari ho mang di da makadha tarika nila wa huwa isbatu hudusil agsam bi kamil hawadis biha. Amuin pag isbat lang na sin in adsam in jismi on hadis sa sentimentum dong kanay mga hawadis. Wa anna ma la yasbiqul hawadis wa hadis in wa anna ma la yasbiqul hawadis wa hadis. Wasara haula المتبعون لأهل الكلام والمبتدع يظنون أن دين الإسلام إنما تعلم صحته بهذه الطريق. Artinya yung mga sila ini, mga Jahmiya, ahlul kalam lang takatan na. So the Jahmiya, Mu'tazila, Asyaira, Kullabiya, Karramiya, in sila ni katan namumong hahuna-huna nila in agama Islam na di mo kaingatan bang bukod hatarika nila. Di amoy nilang nimpuunan sin agama Islam na di mo kaingatan in agama Islam kung kuri makad hatarika nila. Pwede na sin amon tarika nila udusul adsam ma la yakhlu anil hawadis wa hadis. So amoy ni pangatod ni Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. So balikan ko biya sin salawat. Si Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah in manhajin ahlus sunnah wal jamaah amon ni akaran Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah isyusu na magkabtangan muwapik in kabtangan ni ang pa-Quran ni man hadis muwapik pa kasawunalan bukod aturo din tao amon nagkabtang aturon in kabtangan niya. So example lang tabi asin ni journal imian siya lang na Allahu fis sama bila makan nalong tayo kabtangan ni Allahu fis sama muwafik kita sabab ini kaingatan ta Allahu fis sama nasabot sin Allah Ta'ala imasin rasul niya yan siya fis sama nanayim babaw siya nanayim babaw ng Allah subhanahu wa ta'ala sumukha lang na Allah fis sama bila makan hakabtangan na bila makan asubot sa unim manasin kabtang mo bila makan maging pag-anom ng makan din doon sabab in Allah subhanahu wa ta'ala ini naliliputos siya tawakan mimutang siya hamakan at tampat at tawakan ang piyapanjari nakalilibot kanya ang piyapanjari bibutangan niya na inyat to din ha mga kabtangan hisusulak so bang imaksud mo ini makan din doon hatinin Allah subhanahu wa ta'ala tindog siya hakandiri niya tawakan insya na nanayimbabaw injat niya kataan piyapanjari niya inat to tayon kami. So biyating kahantang niya. Bang ingkaptangan biyan sin hisyusyo na magmuwafik siya Quran akasabunalan among kaingatan sin kita, kaingatan sin ahlus sunnah. Tumayon kita hakabtangan nato. Bukod ta aturon manghisyo nagkabtangan. Ini kiyawa si hadis sin Rasul amuin nasatukan Abu Hurairah amun nasaggaw niya pilaro na nasaggaw na injin among pagtakaw lang ti mga sadaka. Kung sambil iyan siya sinjin, inabetaan siya sa payalang taba mapalihara, di matakaw si mga jin in alta sadaka, tinipabasa kanin ayatul kursi. Terus nagbayta na Abu Hurairah pa Rasul,
Sambong kaniya sin rasul, sada ka kawahwa kadub. Biyakato, tinabunalin, insaytan, putingan, sumuka, hakabtangan na yung bunal. Amot tuin, din mga dalil. Bisan pahisyo na may takay, ingkabtangan niya bunal, ingkabtangan niya kasabunalan, asarat ing kasabunalan niya, amun, muhapi ka kasabunalan, kaingatan mo. Sabi, di kayo sa makayang kasabunalan, muli kaingatan, asaling kasabunalan. Diba, sin Ayatul Kursi, kabukasan sin Satan, kaingatan sin rasul, Ayatul Kursi, kabukasan sin Satan. Samantala, yung Satan na may pabasa Ayatul Kursi, yung rasulong niya, biyudnal niya, katakon, na may siya kayo mo sin kasabunalan, akahalan in siya, din ang mga putingan. In siya rin ang mga magpuputing, subuka ingkabtangan niya, ni bunal. Yan. Namatim manhan sinahalusun na, namun ini kabulul haq. Yung tayo maon in kasabunalan, misang para yung kansiyugi mo. Yan. Iba da si amot yung papanaw si Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. So mga alang tenda journal ni mataod ba mga pabilok-pabilok nila. Ang kanasyukat na nakasyukat ta kanya bang siya mag-grad kan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah basahon niya kitab Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kung siya magnakal sa mga kaibanan so kaya ini kaya nga tanewang uning kasabunalan. So tubtob dadya kita rin di nagtamag pataod-tuod. Inshallah ganapan na to mayan in sambag na to kanya mahuli. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.